Report ni Idol Glenn. Mayor Sheila Galano nagyaman iti panakapilit ti Arteluna ngagbali na National Museum iti probinsya na dato ko Idol Glenn. Ije Arteluna, ije sa ije amay ti Abay ti church. Jay Daya Amyanan Daya wano ana. Amyanan. I think Amyanan left side. Left side, no ko naman left side, ije ay right side, sige. Di man dengente report, manipod ka na Idol Glenn Batuyong. Iti daytoy report. Idol Glenn. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ang nakikadwa ni Paway Mayor Sheila Galano iti gobyerno provincial para iti seremonyal a panagpirma iti sertipiko ti turnover ken acceptance para iti National Museum of the Philippines Ilocos Norte amay patakder iti Arteluna Paway. Tinasao nga aktibidad ket nangimaldit tinapateg nga addang iti agtultuloy a panagtitinulong ti munisipyo ti Paway ti gobyerno provincial ken iti National Museum of the Philippines para iti panakapatigsa ken panakapreserba ti kultura ken panakaitandudo ti panakaparangay iti tawid ti probinsya. Ti turnover ket formal nga naiyawat para iti operasyon iti Arteluna site ijay Paway. Nga isu ket maysa amay pateg asanikwa iti kultura ken mas ad-adda amang pabaknang iti historical abuya iti rehiyon. Impeksa ni Mayor Galano ti panagyaman na iti National Museum ken iti gobyerno provincial iti agtultuloy a suportada iti panagpasigurado nga agtalineed a madanon ket nasaya at ti panakapreserba dagiti institusyon ti kultura ti Ilocos Norte. To sign the certificate of turnover and acceptance, we are not only commemorating the beginning of this project, but also celebrating the continued journey preserving our culture, heritage, and history for future generations. The National Museum Ilocos Norte, Paway, will be a place of learning, reflection, and pride for all those who visit, whether they are Pawayeños, Ilocanos, or visitors from around the world. Hence, I would like to extend my deepest gratitude to the National Museum of the Philippines and the provincial government of Ilocos Norte for their unwavering support and vision in making this dream a reality. Pinasingkedan na pa iti panagkomite munisipyo amang suporta kadigidanwat amang itampok iti cultural iti Paway ken mangkatulong iti lokal at turismo. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RM.